Nyan para ulama uroe nyoe ka geubeudôh. Kadang-kadang na ureuëng kheun beureukan peue geuduek para ulama, nyoe hana lé geuduek, ka geubeudôh. Untuk mewujudkan saboh cita-cita, yaitu melahirkan pemimpin yang senantiasa berpikir untuk mewujudkan kemaslahatan agama dan kemaslahatan udeb. Meunyoe hana tapeugét politik, meuhana tapeugét partai, ék trok teukeunan, hana mungken. Lheueh na partai pun butuh waktu dan perjuangan yang besar. Karena lagée neupeugah lé Teungku Ihsan bunoe, nanggroe demokrasi, kekuatan yang paling kuat adalah kekuatan politik. Politik boleh independen, boleh lewat partai. Tanyoe ka lheueh takalon ureuëng thon 2017. Ayah neucalon bupati secara independen tanpa partai. Talu teuh dengan segala macam latar belakang. Mungkin salah satu sebab talu teuh gara-gara hana partai. Politik ayah nyang uroe nyan, uroe nyoe tapasoe dalam Partai Adil Sejahtera. Uroe nyan hana pluek politik ayah. Uroe nyoe ka na pluek jih. Tapasoe treuk nyang keunan. Teuh pluek jih Partai Adil Sejahtera. Untuk sampai kepada cita-cita tersebut harus na kiat-kiat. Harus na kaifiat nyang geukheun lé ureuëng deungon misi. Salah satu misi yang harus dilakukan, dan itu adalah tugas besar, yaitu melawan kemungkaran politik. Beutôi cara berpolitik. Politik nyoe beu-ma'ruf, bék politik nyoe mungkar. Apabila 80% ureuëng Aceh beutôi geumeupolitik, insya Allah di Aceh akan lahé pemimpin nyang gubernur atau gubernur nyang pemimpin. Nyan ingat bahasa lôn. Apabila ureuëng Aceh, 80% ureuëng Aceh beutôi geumeupolitik, akan lahé gubernur nyang pemimpin atau pemimpin nyang gubernur. Dia seorang gubernur, juga dia seorang pemimpin. Pat beda pemimpin dengan gubernur? Meunyoe pemimpin adalah orang-orang yang ingin menarik semua kemaslahatan untuk dirinya dan rakyatnya, sekaligus menghindar daripada kemudaratan dirinya dan rakyatnya. Nyan pemimpin. Tajok jabatan keu gobnyan atau hana tajok, meunyoe gobnyan seorang pemimpin, teutap lam ulée gobnyan nyan pikeran. Menghindar mudarat dirinya, menghindar mudarat orang-orang yang besertanya. Ingin bermanfaat kepada dirinya dan bermanfaat kepada orang-orang yang besertanya. Maka Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anh, watée geulantik gobnyan untuk jeuet keu khalifah, neutanyong bak droe, "Bila lôn ibadat malam, lôn pike keu droe lôn, teungeut watée uroe, berarti lôn sia-siakan rakyat. Meunyoe lôn éh bak watée malam, mangat ék lôn peutimang rakyat bak watée uroe, berarti lôn sia-siakan pribadi. Pakriban lôn éh di antara dua macam nyan." Artinya, Umar bin Khattab berpikir untuk kemaslahatan dirinya, ibadatnya pada waktu malam untuk dirinya, dan kerjanya pada waktu siang untuk rakyatnya. Nyan ciri-ciri kepemimpinan. Adapun gubernur, teungku-teungku sekalian, beurangkaban cara geutanyoe tameupolitik, 5 thon sigoe teutap lahé gubernur. Teuseurah geutanyoe kiban cara meupolitik, teutap lahé gubernur. Pemimpin nyan teutap peue kheun, pemerintah nyan, kepala pemerintah teutap lahé. Akan tetapi nyang geutanyoe harapkan, yaitu nyang bersifat deungon pemimpin. Pajan lahé atra nyan? Beubeutôi ureuëng meupolitik. Maka ada ayah Borjé Jameun watée itanyong lé ureuëng, "Pakon ayah neucalon bupati?" Neujaweueb lé ayah, "Lôn keuneuk jak peubeuet droe masalah politik." Na teuingat jawaban nyan kah? Pakon ayah neucalon bupati? Padahai bupati nyan pulan-pulan, pulan-pulan nyoe. Neujaweueb lé ayah, "Lôn keuneuk jak peurunoe nyoe bak droeneuh." Uroe nyoe atra nyan nyang jok lé ayah nyan lôn rasakan. Sehingga paléng-paléng tapeugah lé geutanyoe bak tim sagai. Ya, tim nyan na nyang sanggob geureukam, na nyang kureueng sanggob, na nyang geusampaikan ho laén, na nyang hana geusampaikan. Tapi nyang tanyoe maksud nyoe atra nyoe beumeungalir di masyarakat. Supaya apa? Supaya beutôi meupolitik, mangat lahé wakil rakyat nyang beutôi dan peumimpin rakyat nyang beutôi. Atau mangat lahé wakil rakyat nyang leubeh beutôi dan mangat lahé peumimpin peumeurintahan nyang leubeh beutôi. Meunyoe nyang ka u likot beutôi, taharab lé geutanyoe beuleubeh beutôi. Ya. Meunyoe nyang ka u likot kureueng paih, nyoe kali nyoe tapeupaih mandum. Nyan harapan daripada para ulama.